Yes bakunzi ba PTV mumeze gute ndi Moses Angelo hano kuri Peace International TV tubazanira ibiganiro bimeze neza muri entertainment impano z'ugwaruka abakiri bato abikorera imigambi bose tukabahije kugira ngo bashikirize ivyiyumviro by'abatira bimeze gute turi muri 2026 ikiganiro ca mbere turi kumwe na bamwe mu gwaruka n'ugwaruka asanzwe akora umuziki hano mu Burundi benshi mumaze iminsi mwiyumvira ati mbega uyu munsi ko tutabona indirimbo zisohoka nshasha byifashe gute muri industry y'umuziki byifashe gute amaraso rashushe rero arahari turi kumwe rero na NBL umustar mu Burundi akiri muto akizamura afite indirimbo yakunzwe cyane Mood ndamuramutse ndamuhikaze muri Peace International TV ni neza cyane nizere namwe ko mumeze neza safi kabisa uraho gwagwana uraho mumeze neza ndashima Imana ni neza kwera ibintu ni fresh wabere usanze ko muri 2026 kuzana ibintu birenze by'umuriro 2026 no kuturira kweri no gukubita kuturira kabisa wahora ariko wari waraduhebye cyane vraiment ibikorwa byari byinshi kabisa uwo mwaka wari umwaka wo gukora cyane wo kwiga wo kugira mu bisanzwe umuntu yubake kariyeri fresh. Yes, NBL no musi rero uraje mu kiganiro twaheruka ngaha mwenga muri 2024 2025 ndibaza nko mu ntango byashoboka ko mbona yes uno musi rero uraje utuzaniye ibiki ibyo wahoramo byari biki so beshi be baguma bambaza ati wagiye hehe kubera iki wabuze mugabo ni kwari kubura nyene ngo ngende kubera ikintu cyose bisaba kugitegura je 2025 nariko ndategura ibikorwa nibiburi by'umwaka 2026 nariko ndiga nibiburi ko uri kuriga wari kuriga iki mwishuri canke umuziki kukijanye n'umuziki uvuga ati nibiburi ko naje mbanze mpindure na style ndabukungene no kuyubaka basi mu bundi buryo basi nigire ni updating fresh nkora ibintu basi bigeze ku rundi rwego atari nk'ibyo nari sanzwe nkora mu bisanzwe ko ari kwiyubaka nige ndabe bigezweho nibiburi nkubite na kuday ku bandi ndabukungene bariko barakora kugira nanje ubu mwaka ndabaha ibintu byinshi nariko ndakora ama audio yari menshi audio nakoze mu mwaka weze ni meshi bisigure yuko 2026 ngiye nibiburi gukora ama video yayo ma audio hamanda ya posting hama ubu mwaka w'ibikorwa n'imigisha myinshi yes kuri YouTube yawe tubona indirimbo Mood niyo ufise imwe rudende y'amasanamu video clip kandi turabona imaze umwaka no ku ma views arenga 5,000 sabantu bakina abantu benshi ku muntu nkawe aba acitazura acirondeza none izo audio uvuze nizingahe ubu rero warahejeje kuzi recording ziraho ugomba duha amashusho rero mu minsi iri imbere ku kijanye n'ama audio mfise nariko ndakora mu mwaka uheze n'ama audio novuga ati akwiranye n'uburyo bw'iwanje uko nakoze nuko nitanze ko zirashika ngira nko kuri audio indwi ata sponsor ari wewe ari jeje waragiye muri studio byose uraheza ndaheza byose audio ziri ngaho none izo ndirimbo zawe ziri muri style zingahe ziratandukanye imbara ama afrobeat imbara ama piano canke imbari slow imeze gute ndi kuvuga ni harimo ama drill harimo na afro harimo na afro novuga ati ni style zose mu bisanzwe ni nka style zose kivuyemo izo ibindi ningira no zobikora mu nyuma mugabo ni style nyinshi ziracanganye mu bisanzwe none kubera iki warinze kurindira uwo mwaka wose ukora izo audio indwi zose mu bisanzwe kwari kubanza kwiga narabanje ndavuga ati reka manze ndabukungene no hindura style kubera mu bisanzwe beshi banze nk'umuraperi kuvuga ko nzorapa nyene ndape me ubu aho bigeze na rap yarahinduye inzira ubu rap novuga ati sinkimwe ya kera tubuze ubu rap beshi ni kubera batarayimenya ngahi iwacu rap yafashe iyindi nzira usanga mu bisanzwe beshi batarabimenya mugabo ubu bisaba ko umuntu yobibatahuza yes NBL umuhungu wo mu Kayanza no musi rero urazanye ibikorwa bishasha ugiye guha abakunzi bawe muri 2026 ariko rero uje mu gihe bisa nkaho umuziki w'u Burundi mengo
hari bitagenda neza. mm. Ubwo uriyumvira yuko ibintu uzanye hari ico bizomara bizanye indi shusho ku muziki w'u Burundi. Ya n'ubundi jewe mu bisanzwe kungene nkora nari nifuza nyene ko abarundi bo kuguruka amaso bakaraba kubera uravye no mu ntango za 2025 Mm. 2025 urabona je nazanye style y'iyo songe mood nazanye style itari imenyerewe ngaha mu Burundi benshi ntibari bwayikore n'abariko baraza mugabo barayikora mugabo je nanje ubundi buryo ngira ndayizane mu nk'iyo mfise nk'indirimbo no bamfise zibiri z'amadrill biratandukanye niyo bisigure ko iyindi style naho nyene yagiye iraba update drill nayo nyene bazobibona nko ku ndirimbo ngira nzane basi mu bisanzwe mu Burundi bisaba buguruka amaso babona aho ibintu bigenda biratera bija je rero kweri nkunda gukora ibintu n'ibiburi n'indirimbo uzokumviriza no mu myaka iri imbere ukazokumva iyo ndirimbo ifise akanovera kandi ndazi ukazosanga bamwe bayikoze mu yindi minsi iri imbere je narakoze. None uri kuraraba rero izo ndirimbo uzanye uzozisorera zose carimwe uzogira concert abe album canke nimwe uzoza urarekura buke buke. Oya ahubwo nifuza ko noza ndarekura bivanye no kungena umuntu aba ashaka kuyikorera promotion bivanye no kungena umuntu aba ashaka gukora promotion biba bisaba rekure imwe gusa vuba vyihuse vuba vyihuse. Yes, umwaka urangiye rero wavuze ko wari kuriga ibintu byinshi bitandukanye sivyo? Ngaho mbwira rero uri kurabona umuziki w'u Burundi wabubonye gute uyu mwaka urangiye mu ncamake? So je ukungene nawubonye mu bisanzwe mu Burundi hari karakora cyane aba baririmba R&B barakora mugabo jewe nanje bivanye n'ukungene ndiko ndakora ngaha mu gihugu nari nifuza ko nibuburi no kwibaza kuri rap iri basi ifise target yo muri future nibuburi yo represent igihugu basi nibiburi n'uwibonye akavuga ati mu gihugu cy'u Burundi hariho umuririmbyi ariko araririmba ibintu bigezweho nico novuga ati mugabo muri rusanga umuziki wo mu Burundi uri kuraza neza kubera ubonye n'uwuje aba yarize kabisa akavuga ati ahageza yarize. Uvuga yuko umuziki uri kuraza neza mu gihe uno mwaka urangiye twagiye turabona uko utumvikana hagati y'abaririmbyi n'abamanagere babo mbere naho byashitse n'ibiteramo byahora biba mu mpera z'umwaka bikomakomeye ntitubibone ni gute uvuga yuko umuziki uri kuratera imbere? So mu bisanzwe uyu mwaka twagiye tubona indirimbo zabaye international songs hari indirimbo zakunzwe ku gihugu ivyo navyo by'abamanagere naho bivangira ku baririmbyi ku artiste byo biva ku artiste nabo ba manager urumva baramatati kubera nirwoja dufatira muri rusange isabaririmbyi bose bagize amatati n'abamanagere. Yes. Uno musi kuri YouTube ufise abagukurikirana subscribers bagera ku majana 7 barengaho gato. None uri kuri iki kugira ngo izo ndirimbo ugiye gusohora kumbere zero nk'ico no kwita visibility zize zirabwe n'abantu benshi aha mu Burundi bavuga ati NBR n'umustar ariko arabifatamo neza mu muziki ndundi. Ya mu bisanzwe aba subscribers ifise kuri YouTube je mu bisanzwe sibonda nitako bya hatari nitako gikorwa kuko urabona igikorwa nyene kimenyekanira ku mbuga zawe. Okay no nanje nivyo cyane kubwira none nk'ubu kwiyo mudu ndayifise ko ifise amavyuzi arenga hafi 5,000 buryo ubona bikwiranye nabo ba subscribers biragendana. Oya ntibikwiranye bisigure yuko mu bisanzwe igikorwa uko gikora kirashobora kwipushinga ni kimwe nariko nakubwira ati no kwiga uburyo kora promotion y'indirimbo navyo nyene birafasha please uzurakora mu bisanzwe je nka jewe novuga ati nyimba afise aba subscribers bagera ku majana 7 nkoze nk'indi ndirimbo ngira bazokuyongera bagere ku ngira nko ku bihumbi bingahe mugabo bizoba bikwiranye mu bisanzwe bizodugana usange n'ibiburi nita kubaravye cyane indirimbo. Yes. Ariko kandi rero baravuga ati ngo aba star benshi ntibazi promotion bo mu Burundi cyane ku mbuga zabungukana bumenyi. None utari kuri promotinga ku mbuga nka za Instagram za Facebook za TikTok kumbera izindi urabona yuko abantu bazo kumenya cyane narijya no muzi turi mu isi ya technology ya digitalization. Ya ico rero nico mu bisanzwe mu Burundi dukwiye naco nyene guhagurukira tuje ku mbuga mu bisanzwe ubu niho bibera ni hotel iri nta handi hantu ho gukorera intuze ho kwiyerekana ku bantu urabona nibi biganiro byose niho bije ubu
mu bisanzwe ubu niho hari tere rero ico nico dukwiye kwiga na jewe kwera ico nari nagicishije k'amaso kandi neza ico uvuze nico ndabibona na jewe. NBL asumya kingahe ya nakabanga kiwanje ubwo mumere nk'abigeme nibo batavuga imyaka yabo. oya nakabanga kweri ku myaka kubera mu bisanzwe ubu ndiko ndababa na jewe 23. Okay. None uriko urabona umuziki w'u Burundi uzoguha iki mu iterambere ry'ubuzima bwawe mu kwiteza imbere? Ya muziki ni sawa, muziki ni nakazi kubera n'ubu usanga tubeshejweho nawo. Ya n'ubu ni budufasha mu buzima busanzwe. Rero turatanguye rero umwaka wamaze kutubwira byinshi, nta kindi kintu kumbere wabwira abagukurikira? Ya cyo no babwira nuko bo kwitegurira ibikorwa ngiye kubaha. Bayo baragira subscribe kuri channel, bankurikirane kuri Instagram, Facebook, TikTok n'ahandi. Ico nico no babarira hama bitegura ibikorwa ngiye kubaha. Nuko nico ndababwiye. Yes, ndakushimire cyane NBL ko kanya uduhaye, ariko baravuga ati NBL bisigura iki? NBL ni izina ry'iwanje, ni abbreviation, ni NBL ni N ni itanga, BL ni Beraka. Yes, ndagushimire cyane NBL ku mwanya mwaduhaye mukaduha kugira ngo mutubwire byinshi muko murategurira umuziki ndundi. Ya murakoze cyane, twakoranye fresh. Yes, bakunze ba PTV, uwo ni NBL, umwana wo muri commune Kayanza ntara ya Butanyerera. Murumva yuko abazaniye byinshi, bamwe mwari mumaze iminsi muvuga ati umuziki yewe agiye kubiki ko tubona baryamye, indirimbo indwi z'umuceza. Rero get ready kugira ngo muzozirabe murabe ako kanovera ivyo ramaze umwaka ariko ariga. Mari kumwe na Moses Angel, ndabashimire cyane, tubasaba kubandanya mudukurikira, mugire subscribe kandi kino kiganiro mu sharing n'abandi bashe kukibona naho butaha. Peace. Yes so